Chance re. Hakhe ang folk kaisa, folk song no kaisa rwchapnai hai da. Genuine ma man ta. Hai phano chini Dara Anil bini rwchapmung borok eba folk song belai no hamjago do. Mane asta khwnathokjago. Aboni bagwi ang bini type kisa naharo. Ngini aboni tak rwchapwi khwnanai ta bini no. No khwnani ta. Da, cholo. Do khwnalaini chwng tabuk. Ready hwnkhe. Hachwkle o tongjao bayaui gari ona o mayani kokthaino waingo khileui. Swngse bujiya, swngse kha siya. Kwma rwrwkha hodani kokthai kothoma sini. Ama kha kamjak kapsiko kabwi phunukya mokolni mwktwi. Takhu siliya bukhuk kok saya, o rangchak o kwmai thanai khe sini hodani kokthai kothoma sini. Babule kanmani duti mikhoncho langa takhumtwi khutru jaba. O tabukbo tongkho sini wamung timungni mari. Mayole kanmani riginai chamothwi khajao sormani risa ta kharo. O tabukbo tongkho sini kanmung chumungni mari. Phaidi kha baksa wngdi, phaidi kha baksa wngdi. Jora le kwrwi khe sini, o phaidi bayarok phaidi. Kuchuk TV naitoling bai tokha ani rwchapmung orono paikha, tei waisa jotono no khulumbaikha. Hambai. Bye. Mane soise Anil haino wngkha ta nwng na? Motamoti chwng je khnamani hwnkhe norok bahai wngkha khnai saimaya chwng, Anil tei kaisa buphayung chini hwnmano chwng. Dara Anil ni khorang hai no ma tongkha ang to, je bini rwchapmani. Onek step milikha. Khorang to thik no tong. Takhuk tei bukhuk song norok bo khnai mankha na bahai. Mane kuno jaga rogo mane onyo rok tune rok wng thango hai da. Onyo tune to wngya. Mane norok khnanai ang bo tamo hai da. Mane khna tongo, khna tongo. Ang mane rwchabwi thango. Belai tune kaham khna tok jak kwchwng. Hwnkhe jotono no hambai.